y'abanto batamanyiri gosagana na gosaria chigari chi'aba MCA b'ebunge ya Kisii na gati yabo Omo MCA bw'ewodi ya Masimba Boyce Marura oyo boitang'are Thomas Obare naboigo Nicodemus Omwambo bw'Ochiborabu. Ensemo y'abamenyi b'ewodi ya Masimba nigo emogoroba ya bono besokia na gokora okorobekana ase boigo bagikeirie egekora ekio. Abamenyi aba nigo barorokana kogikeria eng'ana eyio ase abange baengera na goteba buna nigo ogosaganwa okwo kore okwa gesiasa na nigo gokogenderigwa nensemo y'oborai bw'ecounty ase chisababu chiarorokanire koamereria eserekari y'ecounty eye. Kobwatikana negekora eke abamenyi abwo nigo babwate ekeririanda ase banora amagu y'abobisa b'ecounty ya Kisii abwo bagokora obochogi gose gosangereria ebango ime y'omochie o Masimba na goteba buna nonya magega y'ogochogwa tibaraba bakonyora amagenderero Korwa ase ekaunti eyio naigo sababu teiyo y'ogochogwa. Egesangangere kiaba Kisii County which is not good ntogokiri ng'a aba MCA batato baria bare against bakoboria egento kere ekiabo tari bare against chigari chiabo rero ekero barenge bunge igo bakumia ekero bagoteba ng'a chigari chiatekire amagoro abo bagari chigari isato. Tware koboria ng'aki bwana gavana. Oboguni obo mbware koera Kisii County na intwe rende emesa buna gwatokoromire. Abamura abo baito tobatomete baborie eki kere ororo. Tiga kobaita nintwe tobatomete. Onye gotari tobarusio, irana egeround totebie abanto baria bansinyire banchencheri. Bari nkorengereria tore ntokoe richigu 2027. Gento ki'omoerio, chipaara chiabeire masimba aa, ase gochirigereria chigobekwa omoromo amataratara. Chicontractor chikoagacha nonye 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 omo MCA tachimanyeti. Abanto baito barigetwe Kisii County abanyagitari, nurses, onde taiyo. It's only one omonto oyomo korwa Masimba ward gaki intwe aba Masimba ntorochi kende. Out of 5000 barigetwe ng'a omonye omonto o Masimba noyomo bweka. Tokogenda nonye obwalimu bwa ECD monto taiyo korwa Masimba ward gaki omanye goteba ng'a intwe Masimba toisaranse torigererie ng'a toganye mpaka riria rikae gose otete esekondi yao etamu yao ya kabere omanye gotoa amagenderero. Nare koboria ekiombe omweri gavana, ntogwanchete lakini ase yaikire bono obwanchani boria bwasirire. Ekero bwasirire, ekero bwasirire, egento kia omweri teke nogokora. Boda boda yane Masimba ward, rero nindereti gavana aye kora eki ogokora lakini nabakani risasi ero tokoreti ki? Bono mpaka toisaransire inse twakorire ki? Echiira abang'ina amatunda rogoro aria chinyanya bagochoga bare obochafu igoro. Abang'ina mbande korwa esese? Abang'ina twabakaniri mbare korwa esese mpaka gavana gwachire aiga oto Ase ngochakera chigwoti chinde chiaetwe chibesa chindonge chi'okorosia chipara, aa nari tore Silo. Togocha Nyagitari mata, mariogo taiyo, abarwaire chindagera chiaborire bakomokubwa arengerereti ng'a baka endagera agochia korigeria abarwaire, ekio omanyete egetosinyete. Epaara ekorwa mokorogo inwe, akamoramu gagakunwa korwa echuma goika iga 100 meters, bagatiga gochiaria esike yoka, bakobeka amataratari, naende gakomontanirie. Omoramu okobekwa noria omochafu, twamanya konyora chisign post chinene chirikire ng'a ng'a Honourable Simba babekire omoramu. Eki nakio getosumbuete, na ebinto binde bikorire enusu enusu. Toigwe chibesa chia ruru chinyagitari chiaito echire in a pathetic situation. Omo MC oito okorwa ng'a Boss Mairura iga atotebetie amesi masimba. Bono chipara magega ogende buna aria nyagitari echire very horrible. Bono timanyeti etochi komoboria ateba ng'a contractors bonsi ebakorwa ecounty. Motondo. Gose motondo ee bakorwa. Ebinto bionsi bigokora naki tokoboria ng'a tobe address.